El pueblo. Mga partners, LCT Disaster Risk Reduction and Management Office o LCDRRMO ya conduce este día bloodletting activity en conexión con el día de la celebración del que se llama National Disaster Preparedness Month. Objeto según este, amo para ayuda soportado con el Philippine Red Cross, especialmente en aumento sangre que puede ayuda salva vida del prójimo. Diferente sector el ya del ciudad, el que puede también participar, donde incluido el sector de la educación, mga pulis y militar, mga privado sector y otros pa. Si Dr. Elmier Apolinario, quien amolta encabezado con el mencionado actividad y expresa gratitud con el mga participantes, quien ofrece sangre durante el mencionado actividad. Report del pueblo. The response is very positive and hopefully we can meet el dato target i mas-surpass pa natin sa kapilita, no? Ay, Report del pueblo.